Ætl, hvað sér ég? Ég sé á því. Já, já. Hvað, þú líka að fara upp eða? Já, ég er að fara upp. Já. Þá förum við bara upp. Gangi. Já. Beint að halda sér þessari liftin. Já. Hvað er að gera um helgina? Það er góð spurning, sko. Já. Ég veit ekki, bara ég reyndur að vinna á sunnudaginn. Já. Hvað með þig? Ég? Já. Ég fór að veiða fisk í Laxánum. Já, ert þú voru niður? Já, við erum okkur. Það er gaman í þessari lyftu, sko. Já. Hvað er þessi guður með? Við erum kannski á 7 miljónar. Já, heldur þú það ekki líka? Það getur það. Hvað? Hvað segir þau, okkur er það skemmtilegt? Já, ekki. Fá okkur hotnið þarna? Jú, þetta er því að það var að fá okkur kaffi og hann. Já, það er bara að gera hvað það. Þýðir ekkert annars, sko. Nei. Já, það er bara að fara. Drífa okkur bara. Já, drífa okkur í það. Það er bara hingað ég að fá okkur kaffi. Já, þetta var fínt matur, sko. Já. Já, bara flugurt eftir þetta. Kokkurinn setti allt og mikið í það og spyrir mig í það hann. Já. Þetta er reikinn af helvítis kokk bara. Hver sem þetta er. Já, já. Svolítið þýstur. Já. Já, fá okkur eitthvað að drekka? Jú, það ekki. Já. Fá okkur eitthvað að drekka. Ó, það er ekki síman. Já. Þetta er nú gott, sko. Þú fá mér fá meira en að drekka. Já, þetta var mikið betra, sko. Hvað segir þau, hvað var að gera næst? Já, nú skal þú ekki spurði mig. Spurði mig, finnum bara okkur eitthvað að gera. Já, það er ekki bara.